Nyob zoo na, hnub no tuaj mus vov saib kwv tij muaj mob na, sawv daws mus saib seb zoo li cas na, tam sim no zam loj dhau lawm. Ua muaj kuj saum. Hais ua kom laj txij ua tsis muaj, ua tsis muaj tias ua muaj lub tib taub mus, muaj nws nrog teeb ua xyuas tau lawm mas lawv tsis pom ua. Lub ua nyiam tau lawm mas lawv nyiam tsis tau ua, tsis paub ua, ua tsis tau. Ua xyuas mus ib xyuas tau lawm mas yuav ua tso tsis tau mus rau lawv thiab.